Дорооболоруҥ доҕоттор! Эмиэ биир көмүс күһүн биһиги Бүлүүбүт кырдалыгар эргиллэн кэллэ. Эмиэ биир сыл биһиги сааһырдахпыт, сааһырыы хаарын тамнаҕын ханныбытыгар сүгээри бэлэм олоробут. Дьэ, этэр аһардахха бу курдук ээ. Хайдахтаах курдук Манчаары оонньууларын ньиргиччи ыытан, Дьон-сэргэ ыраахтан-чугастан мунньустубут ытыктабыллаах ыалдьыттар хайҕалларын уонна сэҥээриилэрин ылан уонна 375 сыллаах тапталлаах Бүлүү куораппыт үбүлүөйүн, олох өрөгөйдөөх үбүлүөйүн үөрэ-көтө этэҥҥэ аһартыбыт. Маннык улахан икки событиелар киһи санаата дуоһуйар, киһи сүрэҕэ өрүкүйэр уонна дууһаҥ манньыйар Кэмнэр кэннилэриттэн биллэн турар, биһиги учараттаах таһаарыыбыт дьылҕам миэнэ саҕалыыр. Бүгүҥҥү передачаны эмиэ ити эппит тылларым, ити эппит дьыалаларым курдук бэйэтэ үтүө, кэрэ дууһалаах, үлэннэн дьолломмут, үтүөкэннээх киһибит Бочуот знага орден кавалера, Бүлүү улууһун бочуоттаах гражданина уонна элбэх-элбэх правительственнай оччотооҕу коммунист партия баарын саҕанааҕы Верховнай Сэбиэт наҕараадаларын ылбыт уонна уопсайынан даҕаны норуокка биллэринэн биһиги диэмиппит диэн истиҥник, иһирэхтик этиллэр ааттаах Диамид Гаврильевич Томскайга ыалдьыттыы олоробут. Үтүө дойду ааттаах-суоллаах. Үтүө киһи бэйэтэ туспа суоллаах-иистээх. Киһи барахсан кимин да иһин омугуттан тутулуга суох, үөскүүр-төрүүр борто дойдуга бэйэтин кэннэ ыччат хааллараары, дьиэ туттаары уонна биллэн турар сүрэҕэ сөбүлүүр идэтин баһылаан норуокка туһалаах буолаары уонна онон дьоллоноору Дьэ, Диамид Гаврильевич, дьэ элбэх баҕата эттим хаҥардым буолан баран, эйиэхэ тылы биэриэххэ. Баһаалыста. Аммынай эйиэхэ кэпсиэминэнэ мин төрөөбүт ууһаабыт сирим бу Бүлүү улууһа Кыадаҥда нэһилиэгэ. Кыадаҥда нэһилиэгэр Первый май холкуос диэн тэриллэн олорбута. Ити сопхуостар 30-31 сыллаах сыллаахтарга буолуохтаах. Онно то биһиги бу кыдандалар дьэ уустаан Томскайдар киэҥ аймах бу дэриэбинэҕэ булууска олороммут үөскээн төрөөн тэнийэн хаалбыппыт. Олох киэҥ аймаҕа. Онно туран ото мин бу бэйэм улахан дьадаҥы ыал оҕотобун былыргаттан. Ону мин хитэри кэнники кэпсиэҕим, толорон кэпсиир буолуоҕум. Биһи Первый Май холкуос туһунан 150 нэһилиэнньэлээх туһунан олордохпутуна 1950 сыллардаахха тыа хаһаайыстыбатын бөҕөргөтүүгэ ыраах отучча көстөөһүттэн мастаах төҥүрүгэстээх Андреев холкуоһу көһөрөн аҕаларбыттара манна эмиэ 150 нэһилиэнньэлээх эмиэ сылгылаах элбэх сүөһүлээх дьону табаннаан, атынаан, оччоҕо тырааныспар самолет суох, дьэ барыта көлөннөн хас да хонон айаннаан, дэриэбинэлэр аайы хонон кэлэн, дьэ маны Кыадандаҕа холбооннор, бу Кыаданда оччолорго кыра нэһилиэк этэ. Ону буоллаҕына дьэ манна манна Кыадандаттан төрүттээх мантан үөскээбит улахан улууска үлэһит буолбут республикаҕа биллэр Никифоров Егор Макарович диэн. Баар, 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 Оройкуоҥҥа, Арасыбекка даҕаны, улууска даҕаны, Горсовекка да үлэлээн олорон Мин дойдутун бөҕөргөтөөрү дьэ бу ыраах иттэн нэһилиэги көһөрөн аҕалбыта. Онтон бэттэх Кыадандата сайдан сүүһүтүнэн сылгытынан байан, үүтүнэн-этинэн элбээн, оҕолуу төрөтөн, дьэ холбоһон үсэ баты быр-баачы олордохпутуна, эмиэ дьэ холкуостары бөдөҥсүтүү кэлэн Андреев холкуһика Кыаданда Первый май холбоспутун кэнниттэн аны биһитини да туохха холбууллар, чочуга. Чочуга холбооно дьэ олорбохтоспуппут кэннэ аны 1961 сыллаахха Степан Аржаков Сталин холкуос диэҥҥэ эмиэ дьэ көһөрөннөр, эмиэ бөдөҥсүтэннэр ына халбаага киирэ сылдьыбыта, бөкчөҥөөлөр киирэ сылдьыбыттара, чочулар биһиги бары киирэммит бөдөҥсүйэн олордохпутуна 67 сылга аны эмиэ бөдөҥсүтэннэр Аржаков холкуос буолбуппут. Төрдүһүн. Төрдүһүн холкуос буолан хааллыбыт. Дьон сопхуос буолан ньиргийэн үлэлээн-хамнаан олордохпутуна хаамай үлэм миэнэ үгэнэ 23 сыл Аржаковка үлэлээммин хаамай бу түөһүм көрөргө курдук барыта ити мэдээлинэн, уордьанынан, наҕараадаланан. Ити көстөр барыта ити үлэбит оччолорго дылы мин бу комплекснай бригада старшай бригадиринэн бу Кыаданды нэһилиэгин барытын манна хотоон салайан олорбутум. Хэттон үс сыллаахха мин аан маҥнай мантан үлэбин саҕалаабытым. Үүрбэк килээх Онно Онно биригэдьиирдэ сылдьар этим. Баар этим онно мин. Просто наһаа үчүгэй күннэр дьыллар этэ. Баар этим. Дьол онно холбоһон олороммут элбэх дьэ производственнай үлэни элбэх сүүһүнү оччолорго бу Кыаданды нэһилиэгэ тыһыынча күн сүүһүнү тотолорбуппут. Тыһыынча күн сүүһүнү. Туох да элбэх. Онно биһиги сүүһүнү иитэринэн дьарыгыра олорбуппут. Сүүһүнү дьэ кыра сүүһүнү интенсивнэй уотууга туруораммыт бу Аржаков совхоз отделениеттан Чернышевскайтан, Бөтүҥтэн, Өкүндүттэн ыламмыт кыра ньирэйдэри тиийэн аҕаламмыт манна улаатыннараммыт сайын устата биирдии ньиирэй эбиллиитин оччолорго эбиллиини ааҕаллар этэ 750 грамм кэлэр этэ сууткаҕа 750 граммы оттон балтараа 14 2 15 ыйдаах бороосколор улаатынаммыт государство 350 475 киилэлээх сүүһүнү туттарар этибит элбэх налбааппыларга турар этэ ол сүүһүнэн тыһыынча почти хаччы киирэр этэ государствоҕа оччоҕо оччолорго Онно туран ото биһиги бу бэйэбит бу нэһилиэкпит биир буут этэ онтон ыла иһиэбэт этибит туох барыта бу өрөспүүбүлүкэҕэ уонна улууспут сайдыытыгар барар этэ. Үүппүт эппит барыта улууспут ото улууска үлэлии олорор хонтуора үлэһиттэрэ тугу ыла иһиэхтэрэ сүүһүлэрэ сылгылара уох барыта тыа сириттэн аһаан сиэн үүттээн эттээн олорбут дьоннору ону биһиги аһата иһиэтэн ону байытан үлэлээн хамсаан бу уордьанынан мэдээллэнэн онно чүмпүйэн да дайааккалар бала чүмпүйэн да трактористар бала туох бар үлэни Үтүөкэннээх үлэһиттэр баар этилэр дии. Хайдаах үлэһиттэр баҕа буоллаҕа дии. Онно советскай хоньюс баар даҕаны партия да баар аһаҕына промсоюзтар да баар ардахта үлэни үрдээҕин ирдииллэр үлэттэ үрдээх тугу көҕү нары таһааранна дьону көҕүлүүллэр этэ материальнай документ баар буола этэ үчүгэйдик үлэлээбиттэргэ машинанан да бириэмийэлэр матасыгынан куоталаһыы боҕо баар куоталаһыы куоталаһыы да баар буолар этэ дьэ ол оннук аржуопка үлэлээх дьон кыайыыбыт иһин Быдыҥхааҕа мин икки төгүл бараһырыттым Быдыҥхааҕа ол кыайыыга онно туох да чиэс бочуот ылан ити гэннэ бу государственнай былааннары толоруу иһин туох да сүүрдэ сүүстэн тахха сүүстэлүү былааны эти-үүтү барытын оҥорон ото наҕараада бөҕө көрөргө курдук грамоталар благодарностар барыта Верховный Совет Президиум бочуотунай грамота диэн ити оройкомол оройком Россовет исполкомнар диэн тыа хаһаайыстыбатын министиэристибэтэ диэн те барытыгар итинник наҕараадаланан биһиги үлэбитин өссө көҕүлүүр этибит олорбуппут. Ол олордохпутуна туран ото биһитинэ манна эмиэ диэти Аржуковтан араараннар чочу хоппуос туһунан буолан хаалбыппыт. Кыаданда чочу икки туһунан хоппуос. Онно ким Прокопьев Алексей Егорович диэн ото куораттан таххан дириэктэрдээн олорбута. Дьоһуннаахай киһи этэ. Дьоһуннаах үрдээх үлэһит, устуруогай баҕай үрдээх үлэ бөҕөнү оҥорон Бу биһиги хуола иһэ уох тиэхиньиканан батыллаһытар бириэмэтигэр ити Кыаданда күөлүттэн дэриэбинэҕэ дылы хуола оҥотторон диэн, чочукка да хуола оҥотторон диэн билигин хуолунан билигин дьэ туһана олоробут ити. Мин буоллаҕына то дьэ билигин бу итини кэпсиэлэр оммун бу үлэлээн хамсаан-хамсаан бараммын ото бу 75 сааспын атын туолан бу быһаас туолбутум. Руобун да ити Бүлүүгэ кэлэн Манчаары испадагиядата оонньуулара көрдөрө-нардара буола турдаҕына итигэннэ бу куораппыт 375 сыллаах үбүлүөйэ даҕаны этэҥҥэ ааспытыттан биһиги сүрдээҕин үөрэн-көтөн Бүлүүлэри уосуйана бу хайҕаан дьоннор истэрэ хаардара тотон үчүгэйдик оонньоон ыалга күүскэ үчүгэйдик хонон тэриттилигэ хонон мааныланан биир да хаһыаты тааҕабын даҕаны биир да Бүлүүнү кириитикэлээн суруйбут делегация хастааба уох эптэ онон биһиги үөрэбит но ол гынан баран ото мин бу бэйэм эмиэ хом ханалардаахпын ити үөрүү Көтүү ыккардыгар. Ыккардыгар, Мин ити эппитим курдук эти үүтү оҥорон куораты республиканы экономическай өттүнэн хайыннарбыт киһи быһыытынаммыт. Нэһилиэктэ быһыытынаммын уонна бу нэһилиэккэ хаамайта аҕа баһылыктара да буоларын быһыытынан итиэнэ улууска бу бочуоттаах гражданин диэн это биһиги тоҕо бочуоттанарбытын мин сатаан өйдөөбөппүн. Бочуоттаах гражданин Бүлүүскэ улууса диэн это ханнык бары тэрээһиннэргэ, ханнык барыга үөрүүлэргэ, көтүүлэргэ бу кырдьаҕастар ахсааммыт аҕыйах барыта туна сылдьан ыҥырыллан игин гынан кэпсэтэн-ипсэтэн итиэнэ бу сэбиэскэй партийнай үлэҕэ бары бииргэ үлэлээбит дьоннорум, табаарыстарым бары ыҥырыллан, онтон-мантан бары кэлэн, ону көрүөҕэ-истиэҕэ сүрдээхпин сааһыран баран, сүрдээҕин баҕара олорбутум. Ыҥырыллыбатаҕыҥ да? Суох, мин ыҥырыллыбатаҕым. Онно туран өтө дьэ биһиги ыҥырыллыахпыт, мин буоллаҕына үөрүйэхтээхпин. Ити партийнай сэбиэскэй партия баарын ити сэбиэскэй былаас саараһаҕына биһини пригласительнайынан ыҥырыгынан биһиги ыйдьар этибит эптиэ. Уонна түлүпүөнэ сибээс биһиэнэ наадата суох этэ. Ол пригласительнай манна билиэт, ол документ открытка кэллэ даҕаны ол быһыытынан киирэммит дьону-сэргэни көрсөн, кэпсэтэн-ипсэтэн. Дьону мин кэтэһэн олорбутум, дьэ бу бэйэм мэдээллэрбин хууйа хотон, хаалтыспын кэтэн, таҥаспын сэппин. Эмээххиним 72 сыллаахха 70 туохха өлбүтэ икки сыл буолла. 2007 сыллаахха. Маайа бараххан бастакы комбайнер этэ да? Бүлүүгэ эмээххиним бастакы комбайнер Бүлүү оройуонугар онно Россовет, райком секретарьдар барыта чочуга дылы арыаллаан таһааран, бурдугу хайдах быстаралларын Бүлүүгэ туохтуулаҕан дьэ багдайбыт техника хамбаайын дьэ үрдээх буоллаҕа дии. Ол онно Бүлүү оройуонугар ото 50 сыла үбүлүөйэ буолбута сылкыты сельхоз тиэхиньигэ Сыкыты диэн иэдээн диэн оччолорго Оленок. Дьол онно Мария Спиридоновна мин кэргэмин ыҥыраннар ото бу туох знак биэрбиттэрэ разбитие улууса диэҥҥэ хитиһиитин иһин диэн дьол онтон кэнники эмээххэ муҥнаах хыккымахтаан ыарытыйан игин баран икки сыл буолла миигиттэн уох уох буолбута. Онтон баттан ото оҕолорбун кытта бэйэм олоробун. Оҕолорум буолла это биһиги сэттэ оҕолоохпун мин. Тоҕус оҕоттон икки оҕо кыраларыгар төннүбүтэ. Бу сэттэ оҕоттон түөрт оҕоттон үрдүк үөрэхтэри бүтэрэн олороллор. Биир улахан кыыһым Бүлүүгэ Шипков Александр Гаевичка кэргэн таххан онно ыал буолан үс оҕолоох олороллор үрдүк үөрэхтээхтэр. Биир уолум буоллаҕына хаамы аччыгый аччыгый кыыстан үрдүк уол Дьокуускайга иккис үрдүк үөрэхтээх кэргэнэ Дьокуускай Намыттан икки үрдүк үөрэхтээх билигин Золото Якутияҕа уол консул безопасность үлэлиир киниитин буоллаҕына старший булгаахтыы Золото Якутия үлэлииллэр үрдүк үөрэхтээхтэр этэҥҥэ Оттон биир уолум манна икки оҕону кытта олоробун, биир аччыгый кыыс, биир орто уолбун кытта. Умайта аччыгый кыыһым дьэ быйыл ыал буолаары тэринэ сылдьар. Хаатар үчүгэй дии дьэ. Үөрүүлээх онон. Үрдүк өрөҕө бүтэрдэ. Дошкуонайы бүтэрэн олорор. Билигин детсад сэбиэдиссэйэ. Итигэннэ бу учууталлыыр быыһыгар, итигэннэ нэһилиэк, Чочу нэһилиэгин сэбиэтин депутатынан үлэлиир. Элбэх үлэ нагрузкалардаах. Биир уолун буоллаҕына ол кэргэнэ суох Томскай Геннадий Демидович диэн үрдүк өрө бүтэрбитэ. Бэйэтэ спортсмен Бүлүүгэ биллэр. Манчаарыга кыттыбыта. Манчаарыга кыттыбыта доҕордьохото. Манчаарыга кыттыбыта оҕом ол үрдээх эбэсээтини кини кыайыахтаах диэн буолбата оҕото хастаабыгар киирэн көх-нам буолан иһин Манчаары оонньуутугар ырыттаҕа дии көрүн-ары көрөн. Онон это оҕолору оннук ииппитим бэйэм буоллаҕына то бу хара илиибинэн да диэххэ сөп айахпынан даҕаны аһаан-сиэн оҕолорбун бүтүн үөрэхтэттим даҕаны олоҕуттум даҕаны бэйэм 15 сиэннээхпин, икки хос сиэннээхпин, сиэннэрим буолла үчүгэй баҕайы кэргэннээхтэр, киниитэрдээхпин, үөрэхтээхтэр, бары үлэлии-хамсыы сылдьаллар. Бэйэм буоллаҕына то бу аныгы олох сиэринэн чөл олох диэн табааҕы да тардыбаппыт дьиэ иһигэр, арыгыны да испэппит, итиннэ биһи пропагандалыыбыт бэйэ-бэйэбит эмиэ этэҥҥэ үчүгэйдик олоруохха доруобай диэн. Онон это мин итинник олоробун. Онон бу Маргарита Алексеевна бэйэҥ үлэлии сылдьар тэрилтэҕиттэн бу ахтан-санаан бииргэ үлэлээбит, бииргэ сылдьыспыт, көрсүспүт табаарыскын улаханнык убаастаан улуус баһылыктарын салалталарын иннигэр эн таххан олороргуттан наһаа долгуйан уонна бу үөрэн олоробун. Мин бэйэм үөрэбин. Эйигин кытта көрсүспүттэн. Оннук хаһан да барны телевидениеҕа тахсан ол түһэн ону маны сэһэргиэм иҥиндиэм диэн ото токкуйа суох олордохпуна эмискэ эмискэ таххан кэлии миэхэ сүрдээх долгутуулаах күн бүгүн үүннэ диэхпин баҕарабын. Дьэ. Анаан айылҕаттан араатар киһи баар буоллаҕына бу адьас ровно уруккун курдук эбиккин. Такой такой остался эбиккин тойдун. Хаҥарар танаан киһини убедии гынардыы хаҥарар ылыннарыылаах тыллаах, былдыктаах, өйдөөх санаалаах. Ол адьас мин наһаа ынырыктык үөрэн олоробун. Хата хайдах ити миэхэ маннык санаа киирэн дьиҥэр Маайа тыыннааҕар Мария Спиридоновна барахсан мин сибэккилэри өйдүүбүн. Маайа барахсан наһаа ныручча сибэкки хризантема да сибэккилээх буолааччы. Ол хризантеманы кини харытыай диэн таптаан ааттыырын өйдүүбүн. Уонна петуньяны эмиэ туох Петру, мин Петруччам диэн маннык наһаа ынырыктык сөбүлээн, сибэккилэри кытта сипсиһэн, айылҕаны кытта алтыһан, олох оҕолорун курдук манна сылдьарын икки-үстэ кэлэммин манна тиэргэҥҥэ специально кэлэн көрөн барбыттаахпын мин. Туох даҕаны ити киирэр аантан бу дьиэҕэ киириэххэ диэри онтон дьүргү дьиэҕэ бүтүннүүтэ саа тиһигэр курдук сылдьар киһи сананааччы. Онон чэ бу аламаҕай дууһалаах Эһиги дьиэҕит далбар хотуна, ытыктабыллаах, убаастабыллаах, тапталлаах Мария Спиридоновна бараххан дьэ үөһээ дойдуга дууһата эһигини көрө сылдьар буолуохтаах уонна араҥаччылыыр буолуохтаах. Диамид Гаврилович буоллаҕыныгар мин сүгүрүйэбин эн олох уостубат талааҥҥар эн маннык Тулхадыйбат уруккулук Павел Корчагин курдук дууһалаах, сүрэхтээх сылдьаргыттан мин ынырыктык киэн туттабын уонна ыччаттары мин ыҥырыам этэ бу бу маннык дьоннор курдук, маннык личностар курдук буларга өрүү киһи дьулуһуохтаах. Ыччат туохха эрэ үтүөҕэ-кэрэҕэ тэҥнэһэр киһитэ суох. Дьулуһар идеята суох буоллаҕына, ол ыччат биллэн турар инники кэскилэ суох. Дьиэми кырыс, мин этиэхпин баҕарам манныгы. Дьэ билигин коммунист партияны үөҕэллэр аҕай дии. Онно куһаҕан этэ, манна куһаҕан этэ диэн. Мин ити кэлэн иһэн көрдүм ээ, хаарыаннаах хотоннор таах сибиэ, оо быраҕыллан аҕай, оо дьэ, хайдахтаах комплекснай тутуулар баар этилэрий, хайдахтаах комплекснай хотоннор баар этилэрий, хайдахтаах курдук совхоз ньиргиччи үлэлии турбутай. Хайдахта үтүө дьоннор үлэлээбиттэрэй. Да, да. Дьэ, урукку кэми кытары билиҥҥи кэми тэҥнээн көрдөххүнэ эн туох диэн санаалааххыный? Мин бэйэм сэбиэскэй идеологияҕа үөскээбит, төрөөбүт, улааппыт киһи быһыытынаммын онно таҥнан-саптан оҕолору оҕолору төрөтөн улахан дьоһуннаах ыал буолбуппунан сэбиэскэй былааска махталым диэн сүрдээх Конечно, биллэн турар. Улахан. Сэбиэскэй былаас бу билиҥҥи олоҕу кытта тэҥниир буоллахха, сэбиэскэй былаас саҕана киһи морала диэн, киһи культурата диэн, киһи бэрээдэгэ диэн, киһи үлэтэ-хамнаһа сыаналанара диэн, туох да олоҕор-дьаһаҕар, барытыгар туох да сүрдээх элбэх үчүгэй үлэни ыыппыттара. Ол гынан сэбиэскэй былааһы наһаа сирэн ылан быраакаһар эмиэ сатаммат үчүгэй өттүн талан ылыахха сөп үгүс үчүгэй өттө үгүс бөҕө буоллаҕа дии. Ону туһаныахха сөп бөҕө буоллаҕа дии. Билигин дьон уосуйунан ыччаты иитиигэ мин тохтуохпун баҕарабын. Ыччат билигин үлэни кыайан бэйэтэ булан онно үөрэнэн аны туран ыччат төһө даҕаны үрдүк үөрэҕи бүтэрбитин иһин үлэ кыайан көстүбэккэ онно тэрилтэлэр салайааччылар бу киһи уоппута суох диэн үс сыл уоппута суох диэн үлэни биэрбэт буолуулара үрдүк үөрэҕи бүтэрэн баран ыччаттар бу пиһиэнэ баран эдэ коммерсант буола сатааһын онно мана хараанньык буола сатааһын Ити уопсайынан сүрдээх ыарахан олох буолла. Ити гэннэ билигин ыччат өтө билигин наһаа ол барыларын характерикалаан куһаҕан диир эмиэ хатаммат. Ото үчүгэй өттө, конечно, үөрэххэ, үлэҕэ тардыһан үлэлии хамсыы сылдьар. Ото ол сорох өттүлэрэ буоллаҕына кыайан үлэни булбакка уонна бэйэлэрин кыайан туттуммаккалар ити өлүү-сүтүү, аргылааһын, мээнэ сылдьыы, олоҕо суох, дьиэтэ-уота суох, ыал буола сатаан ый буоламан арахсыы, оҕолоно-маны оҕолорун кыайан көрбөккө быраан кээһии, туох да сүрдээх элбэх ити биһи олохпут туохтааһына быһыылаах ити һымнаан биэриитэ диэххэ дуу. бу Сыыһа государство, правительство сыыһа халайарын түмүгэ ити буолар. Дьитиннэ ытар быһыылаах. Ото ол тыа билигин оҕолор дьэ ийэлэрин даҕаны холобур аҕаларын кытта сылдьаннар булка аска да сылдьыбат буолан хааллылар. Оҕолор ыаллар оҕолоро буоллаҕына дьэ сарсыарда тураннар дьэ ынах хамыйан диэн, ынаҕы үүрэн диэн, ньиирэй көрөн диэн аҕаларыгар ийэлэригэр онно илии-атах буола сылдьар оҕо ахсааннаах. Ахсааннаах. Түүннэри күннэри дьүкээбил суһумун курдук араас эгэлгэ аргы диэн туох баар эһиги дойдуга. Итиннэ санаан хайдаҕай? Мин итиннэ этиэм этэ бу государствоны халайан олорор чиновниктартан тутулуктаах. Конечно. Биһиги буоллаана холобура ити календарга Николаев Михаил Ефимович президент олордоҕуна хака сиригэр ыһыаҕы сүүрбэккис бэһин сүүрбэккититтэн сүүрбэ үһүгэр чэ биир күн ыһыахтыаха диэн лозуннаах этибит биһиги. Ону дьэ билигин биһиги бэһийэ хаҕаланна даҕаны бэһийэттэн бу хаар түһүөрдэ ыһыахтыы сылдьабыт дьэ. Тэриттэлэр хаста-хаста ыһыахтыыллара мин отой билбэппин. Уопсай ыһыах, онтон тэриттэ ыһыаҕа, онтон уруу аймах мунньустан ыһыаҕа, ол туохха эрэ барыта ол профсоюз ыһыаҕа, профсоюз ыһыаҕа, ол туохха эрэ барыта аргы. Онон туран ити мин улуус салалтата уопсайынан ити биибэни да бобууну, аргыны да бэрээдэктээн ыччаттарга иһэрдиини кыайа тутуохха сөп буоллаҕа дии. Итини иһин Хаатар бэрээдэктиэххэ сөп бэрээдэктиэххэ сөп буоллаҕа дии. Билигин ити кырдьык оскуола оҕолоро кыраларыттан хайтах даҕаны ити биибэни тутан кыра оҕо хуосканы эмэрин курдук тута сылдьар буоллахтарына биһи олохпут конечно дьэ ыарыыра буолуохтаах билигин би ханыгахпар ити билигин кризис отой өссө уһуан барыа диэн ити правительство даҕаны Россия бөдөҥ халайааччыларын этэ тураллар Хоруйан оҥоһуллар кризис онно туран диэти этэллэр бу кризис буоллаҕына ити аан дойдуга өссө этэллэр омук дойдулары хаһыакка суруйалларыгар киһи наһаа элбээтэ диэн, 6 миллиард киһи үөскээтэ диэн, бу дьону хайтаттаҕына биһи аһатар иһиэтэр кыахпыт суох буолла диэн эптиэ. Манна дьогуруоты ыһыахха, үүнээйини, сүүһүнү, эти туохтуохха отой кыаллыбат боппуруос курдук буолаары гынна быһыылаах, онон ити дьону хайдах аҕыйатыахха диэн Дьэ бу хибиинэ ыарыытын гириибин ыытыахха диэн, көтөр гириибин ыытан аҕыйатыахха диэн, чумааны ыытан, итинник дьэ политика агитацияны ыыталлар быһыылаах арҕаалар сүрдээх. Хоруйан, барыта хоруйан оҥоһуу Хоруйан оҥоһуу курдук буолан хаалла быһыылаах. Уонна туран ити билигин ити этиэххэ наада, билигин государстволар бурдугу ыспат оҕуруотунан дьарыктаммат государство Уопсайынан бу кризискэ улаханнык оҕустарыаҕын сөп, хоргуйуоҕун сөп, аччыктыаҕын сөп диэн ити этэллэр эбит, ити кырдьык да буолуоҕа. Бэйэбит биһи Россиябыт ото салайааччылар ити кризистан хайдах таххары ити сүнньүн кыайан булбакка олороллор быһыылаах. Ол гынан мин бэйэм ити хахам сирин дьоннорун салайааччыларын иһин өйдөөхтүк төйдөөхтүк, иннилээхтик кэннилээхтик бэйэлэрэ быһаарсаннар халалла олороллор быһыылаах. Ити Единая Россия тыа сирин концессиятын тыа сирин хайыннарарга улахан хоруктары туруорда. Ити хоруктар турбуттара дьиҥинэн үчүгэй буолан баран мин итини туохтуубун комментарийдыыбын, потому что ити хоруктар турбуттара Былыр холкуостары тэрийииттэн 31 сыллаахтан, 30 сыллардаахтан ити куруук холкуостары тэрийии, ыһыы, тоҕуу, бөдөҥөтүү, дьэ куруук биһи ону барытын амсайбыт, ити революцияны барытын барбыт. Ону ити Единая Россия ол хаҥа сэрии кэннинээҕи ыччаттар ити толкуйдара буолуо, ити ол ньуустан хаҕалаан дьэ ол тыа сирин кинилэр дьэ хайдах хантан ылан туох да хайыннарыахтара. Син биир урукку хайдыбыппытын ити ыһан-ыһан тоҕон сиэн аһаамаран Тоҕо даҕаты ыһан ааспыттара буолуой да оо хайдаах буоллаҕа дии мин эттим буоба это баарын тыһыынча күһүс кэлэн нэһилиэги иитэн олорбуппут диэн бу манна чүмпүйэн трактористар баар буол аатырбыттар бастыҥ дайааккалар чүмпүйүөн бөҕө буолбуттара Протопопов Протопопов иҥдин баар дии. Протопопов Петр Иванович ол Аржаков совхозка геройдаабыт, социалистическай геройунан үлэлээн олорбута. Онон мин бэйэм нэһилиэгим иһигэр ити Маргарита Алексеевич ыйан ыйыттаҕын дии. Бу манна биһиги кыадандаҕа кыдьаҕаста бүттүбүт. Наһаа үчүгэй ветеринар бат Розалия Егоровна. Егоровна. О барахсан Ой, наһаа түлэһит этим оччолорго. Молодая такая. Ветеринарный врач. Туох байдахайда Туох үлэ даҕаны бөҕөнөтүн күнүстэри түүннэри сылдьарын аһай диибин. Тэбис тэҥ сылдьааччыгын. Мин били оччолорго туох диэн баарда били бу өйдүүгүн били подменная доярка диэн. Подменная доярка биһиги ыйга бэһээт уонна күн подменяйдааччыбыт. Чочуота таххара тэбит, манна да подменяйдааччыбыт. Мин кэргэним оччолорго тыыннаах эмиэ эдэркээн уол буллаады. Туохха борооску көрбүтэ. Били сууккаҕа Дьэ, короче, бараасы көрдө кини. Туох диэн диэн но бараасы көрөн баран үрдээх элбэх привес аахсыһын өссө bir грамота бөҕөтө сылбыта. Ыччат билиги сүүһүнү көрбөт. Тэйэн хаалла. Бэйэбит тэйиттибит. Бэйэбит тэйиттибит. Политика бэйэтэ ну тэйиттэҕэ ди. Ыччат саараама тыа хаалбат. Туу көрө хаалыай. Балыһалар иһиллэннэр. Почта иһиллэн. Һытчах билин туох хаалла. Оскуола дьоҕойон Оскуола дьоҕойон хаалла. Билигин Туох эмит абыраллаах, туох эмит үлэ баран сүҥкэннээхтик түргэнник олох маннык баран ыччат бараххан бэйэтин быыһанар эрэ уһуоҕа эрэ реабилитация дьэ ыарахан дии. Ыччаты билигин үлэлээх буолуу оҥоруохха. Үлэлээх буоллаҕына ыччат сарсыарда түнүлээн күнү эбиэттии эбиэттии киэһэ сөптөөх бириэмэтигэр кэллэҕинэ аргыннан дьарыгырыах уоҕа сөп этэ. Дьарыга суох. Дьарыга суох. Хаччыта суох. Дохуота суох. Олорор сүө дьиэтэ уота суох. Оннук киһи үһүөтүгэр моментально. Оннук. Биир хаабатаххына эбэһээт хата мин даҕаны чыттаатахпына уора барыаҥ дуо хайы онон ити зонаҕа хаайыннан хахайынан хаайытын кэрибитим 13 Быйыл 14 сылым. Дьэ итиннэ улахан махтал эйиэхэ. Туохтаарын барытын ыччат иэдээнэ барыта маннык олох билээ олоробун. Онон олох бу бу үчүгэй бу бу кэмҥэ, бу күҥҥэ, бу кэмнэргэ бу эһээ курдуктартан үөрэнэн, эһээ курдуктартан такаллан таххан хаалар ыччаттар бэйэлэрэ туспа санаалаах, өйдөөх уонна да киһи биэрэрин кэтэспэккэ хотя бы оннук уларыы барар эбитэ буоллар олох кэскиллээх буолуох этибит. Онто да суох биһи сахабыт сирэ киэҥ нэлэмэн баай-дуол саха сирэ бүтүннүүтэ чааһынайга баран үллэһиллэн бүппүт курдук киһи ону ханаатахха олох мин наһаа да ыстырынам түһэн хаалара туйдун. Адьас көрүө бу күммүт таххан килбэйдин. Дьэ күммүт үчүгэйин. Уруйдуой халыы көрүстэ. Нөрөн дөргү булуохтан бу. Үөрэ күммүт былыта ыҕарыйан биэрдэ. Ыҕарыйан. Бу передача олох наадалаах эбит. Онон дьэ бу күнтэн күүһэбинэҥҥин, дьон санаатыгар тирэҕирэҥҥин, ыччаттаргар өссө даҕаны күүс-көмө буола тураргар баҕарабын Гаврильевичка. Уонна ити кыра хомолтоҕун биллэн турар дьоннор хайдах-хайдах өйдүөбүттэр буолла улуус дьаһалтатын баһылыктара куорат да кэнэ буоллун. Биллэн турар Киһи мээнэ һэттуон биэһин туолбат. Биллэн турар аха. Туохха диэххэ сөбүй? Ханнык эрэ биллиилээх, көстүүлээх, үөрэр-көтөр өрөгөйдөөх күннэргэ бу маннык курдук дьоннор хайдах ыҥырыллыахтарын сөбүй? Первый очередь балар ыҥырыллыахтаахтар. Чэ, өссө тугу? Мин уосанан бэйэм бу олорор нэһилиэгим, бэйэм Чочум нэһилиэгэ, бэйэм Кыадаҥдам туһунан манна кыратык ахтыам урут тахта турар этим. Үтүө дьоннор кимнэ одустарга? Итиннэ туох диэн, бу Кыадандаҕа улахан улуу дьоннор төрөөбүт үөскээбит сирдэрэ. Бүлүү улууһугар государственнай деятеллэр дьэ ханна төрөөннөр, үөскээннэр олорор сирдэрин-уоттарын, дэриэбинэлэрин биһиэхэ көрдөрүҥ диэн буолар түбэлтэтигэр ханна бары омук да делегацията, саха да делегацията, бэйэ да делегацията кэлэр түбэлтэтигэр дьэ бу Кыадаҥда диэн буолар. Дьол иһин бу Кыадаҥда буоллаҕына Гаврил Лукович Чыраев төрөөбүт сирэ, Томскай Иннокентий Дьугуруус академик, Чыраев Көстөкүүн Испирдиэнэбис, ити Гоголев Уйбаан Михайлович, Чочу бары манна биир нэһилиэкпит быһыылар, онон да манна түмүллэллэр кинилэр. Өлүһүн бу Кыаданданы буоллаҕына мин туох дии саныыбын, бу биһиги сэбиэскэй былаас саҕана нэһилиэктэр ото бары бииргэ холбоһон олорбуппут диэн, билигин бу ырыынак, кризис периодыгар Мин Кыаданданы туһунан отдельнай туһунан бэйэтэ самостоятельнай бөһүөлэк оҥотторо сатаатым. Улууска да киирэн Дмитрий Дмитриевичка Махаровка да приемҥа сылдьан этэн турабын. Мунньахтарга даҕаны, правительственнайга даҕаны этэн турабын, улуус отчуоттарыгар этэбин. Ити улахан вниманияҕа ылыллыбат буолла быһыылаах. Билигин буоллаҕына, холобура биһиги Чочу нэһилиэгэр биир баһылыктаахпыт дии. Ол баһылыгын кэлэр, кэлбэт түбэлтэтэ баһаам буоллаҕа. Холобура, дьэ командировка тэҥинэ, онно-манна баран хаалыы тэҥинэ. Онон дьэ били ону уруккатта сэбиэскэй былааска дьэ били кэтэһэн олорор курдук халалтаны. буоллаҕына, дьэ ол бэйэҥ бэйэҕиттэн тугу да токкуйдаабакка, бэйэҥ бэйэҕиттэн тугу да оҥорбокко, бу киһи тугу эрэ кэлэн дьаһайыа, тугу эрэ этиэ диэн, билиҥҥэ дылы билигин биһи оннук олоробут дии. Отой ити куһаҕан дии саныыбын. Онон төһөтүн да кыра бөһүөлэгин иһин, кыра коллективин да иһин бэйэтэ самостоятельнай, бэйэтэ халаллыылаах, бэйэтэ дьоҕуурдаах, бэйэтэ идиэйэлээх, бэйэтэ тугу эрэ принциптээх, ханан тугунан сайдыаҕын, ханнык отраслынан сайдыаҕын бэйэтэ былаанныыр, бэйэтэ оҥорор, бэйэтин культуратын, бэйэтин олоҕун-дьаһаҕын бэйэтэ самостоятельно оҥостон, бэйэтэ үүннээн-тэһииннээн олоруоҕун баҕарар этим бу ыччаттарбар. Саамай сөптөөх. Ыччаттарбар. Ону буоллаҕына дьэ холобура улуус онно улаханнык минимаятын уурбат, кыһаллыбат референдумунан ыытыахха игин дииллэр. Ону суох буолбут киһи холобура биһи ханнык даҕаны государствоҕа атын сиргэ тахсан баран хаалбаппыт. Бүлүүбүт иһигэр, Бүлүү түннүгүн иһигэр икки көс иһигэр олоробут дии. Ошибканы даҕаны сэмэни буруйу да оҥоро буоллахпытына, улуус бэйэтэ көрөн олорон направляйдаан бэйэтэ дьаһайа уҥа-хаҥас быраҕа олорор буоллаҕа дии. Этэ. Онно туран холобура биһи салайар кадрдары боппуруостарыгар этэр буоллахха, конечно, салайар кадр кыаданда өттүттэн оннук хуах курдук биһи кыйдаан хааллыбыт. Холобура мен кыйдыбатаҕым бая илиэлээх тутаммын, оттон боччумнаахтык тутан олоруохпун баҕарар этим, ону билигин уже оннук оннук суох усулуобуйа суох. Онон бу кыаданда туһунан баран бэйэтэ самостоятельнай олорорун курдук уонна бу улуу дьонно төрөөбүт сирдэрин ону производстволаах, уоттаах-күөстээх, дьонноох-сэргэлээх, үлэлээх-хамнастаах, дьону үчүгэйдик кэлбити-барбыты үөрэ-көтө приемнүүр, астаах-үөллээх нэһилиэк дэриэбинэ буолан показательнай дэриэбинэ манна оҥоруохха этэ дии саныыр этим холобура эһэптиэ. Туох да ынырыктаахай комсомолка бэрдэтин бэйэм билигин да комсомолка курдук сылдьабын. Бэйэм дууһам эмиэ оннук. Хаһыаннаах бу КПСС бу билиэккин дьэһдэр эбиккин дии. Хаҥа билиэт эмиэ баар буолуо бу. Бааллар этэ. Хаҥа билиэт эмиэ баар. Партия гэнэ баар этэ хаҥа. Арай совет үрдүттэн о күнү быһа былаах оччотооҕу былаах. Кэрдэ түһэрэ хатаан түһэрбэтилэр. Ону площадь Лениныга буоллаҕына Ленин площадыгар мин турар этим уонна биир оҕонньор баар этэ сөп. Эбиһиккэйэхпит. Мин мин буоллаҕына бу былааҕы тууралларын хамтан истиппит өйдөөбөппүн. Былааҕы туураллар үһүн истэн баран онно ытыаҕай турбутум просто. Уай, хаһан домдомһоҕа. Ол былааҕы ылаһатаан бараннар кэрдэн түһэрбиттэр үгэннэн. Хэбиэскэй былааҕы. Хэбиэскэй былааҕы. Ол дьүбэһэттэн былаах буурдук Ол дьэ түһэ түстэ олох. Оруона фашистар били курдук онно оннук Былаахпыт умса кэлэн түстэ диттэннэри түстэ. Умса кэлэн түстэ. Умса кэлэн түстэ. Бүтүн Туттарабын эйиэхэ бу. Уонна кыратык кэпсиир буоллаҕын дии. Дьэ партияҕа мин армияттан кэлэн баран киирбитим. Комсомол, комсомолга армияттан киирбитим мин. Армияҕа бараммын комсомолга киирбитим. О сылдьаммын ото ол армияҕа... Бу армияҕа сылдьан партия киирбит буолуохтааххын. Уох армияҕа манна кэлэн киирбитим. Ньурба, Ньурбаҕа үөрэнэ сылдьан ушпутууга сылдьаммын Ньурба тугар райкому партиятыгар киирбитим. Өссө манна чилиэнинэ сылдьан бараммын. Комсомолга сылдьаммын оччолорго икки Бүлүү оройуона, Үөһээ Бүлүү, Бүлүү оройуона холбоһоннор олорбуттара. Оһойдьаммын комсомол чилиэнэ буоллаҕым дии. Оһойдьаммын комсомол пленумун чилиэнэбин Бүлүүгэ. Ырка былыкысым баар онно сылдьаммын Үөһээ Бүлүүгэ пленум буолла даҕаны чыбыыданы туораан автобуһунан бараммыт онно пленумнуубут иин гынабыт дьэ элбэхтэ сылдьыбытым. О сылдьаммын ото кэнники үлэм көрдөрүүтүнэн даҕаны хайаан да бу үрдээн аны партия киириэххэ диэн Бу партияҕа киирбиппиттэн ото иһирбэппин. Коммунистическай партия киһини иитэр. Иитэр, бэрээдэккэ үөрэтэр, үлэҕэ үөрэтэр, барыта. Төһө да ол үөрэххэ киирбэтэҕим иһин, все-таки мин бу сэттэ кылааһы чочу оскуолатын бүтэрэн бараммын, бэйэм самостоятельно дьэ сылдьаммын, ити куурустарына сылдьаммын, үрдээх орто үөрэҕи бүтэрбит курдук бэйэм Хананабын бэйэм билиибинэн-көрүүбүнэн ити Хабаровскайга бараммын тыа хаһаайыстыбатын кадрдары бэлэмнээһиҥҥэ бараммын үөрэнэ сылдьыбытым партия баараһаҕына наһаа үчүгэй этэ онно элбэх билиини ылбытым тыа хаһаайыстыбатын тугар Иркутскайга бара сылдьыбытым онно бараммын эмиэ баран үөрэнэн кэлэммин эмиэ элбэх дьону сэргэни көрсөн эмиэ билиини-көрүүнү ыламмын Дьокуускайга бараммын эмиэ Мархаҕа баран үөрэнэ сылдьыбытым Ньурбаҕа бараммын эмиэ итинник элбэх курстарынан бараммын элбэх дьону сэргэни кытта билэн такассаммын коммунистическай партия чилиэнэ буоларым быһыытынан билигин да коммунистическай партия ветеранабын партиябын билиэтин илдьэ сылдьабын уонна партийнай өйдөөх санаалаах билигин даҕаны оннук олоробун. Билигин биһиги бу хаама сылдьабыт саха диэн ааттаах киэн туттар киһитэ Гаврил Осипович Чиряев төрөөбүт алааһын биир муннугар сылдьабыт. Бу алаас муннуга билигин бу көрөргүт курдук ыһыахтыыр сир саамай маанылаах сирэ буолан кубулуйан турар. Гаврильевич, бу алаастан кытта кэпсии түспэккин ээ? Гаврил Луһович Чиряев төрөөбүт алааһыгар Дьүгдьү диэн сиригэ биһиги кэлэн турабыт. Ол сирбит манна биһиги кадандалар бу ыһыахтыыр пааркабыт биһиэнэ Хынньалаҥ паарката диэн. Бу паарканы мин бу үлэлии сылдьаммын манна биригэдьиирдии сылдьаммын 1982 сыллаахха бэйэм дьэ бииргэ алта уота иһириламмын төгүрүтүнэн турабын. Бу сир туох даҕаны сиринэн-уотунан ото бу харыйата диэн, хатыҥа диэн, бэһэ диэн, тиитэ диэн, ыты кытыана диэн, туох да наһаа үчүгэй бирээмэтэ бу тыа сиригэр чугаһынан тыа сиригэр ханна даҕаны уох сүрдээх ыһыахтыыр сир. Бу ыһыахтыыр сиргэ отон бу быйыл туох лесхозтар 70 сыллаах үбүлүөйдэригэр биэс оруйуон кэлэн манна ыһыахтаата. Биэс оруйуон бэһийигэр кэлэннэр. Олорун үтү үөһэ Бүлүү, Ньурба, Сунтаар, Таатта, Бүлүү буоланна дьэ үрдээх элбэх исписэлиистэр бары кэлэннэр үрдээх манна икки хоннулар кэлэн балаакканнан кэлэн сүүрбэччэ отучча массыына баар этэ. Араас иномаркалар игин бары. Манна төгүрүйэ сытаннар айылҕатын устан да барбыт буолуохтаахтар, көрөн да бардылар, дьону эргэтэн кытта кэпсэтиһэннэр. Онно томем манна киирэммин эмиэ бу тыллаах уустаах киһи быһыытынан тыл этэммин бу 75 сааспын төрөөбүппүн бэлиэтээннэр чороонноох кытыйа биэрбиттэрэ бу кыдьаҕас манна төрөөбүт эбит Хабырылыһыгович төрөөбүт сиригэр-уотугар хааһа туолбут диэннэр убаастааннар биэрбиттэрэ. Бу манна то биһиги өбүгэлэр ыһыахтарын биэсти сыл буола буола ыытабыт. Туох да быйыл алдьархайын үчүгэйдик былырыын алдьархайын үчүгэйдик тэрийэннэр алдьархайын ыыппыттарын нэһилиэктэр иһиттэн, дойдуттан, Дьокуускайтан, араас оройуоннартан бары кадандаттан төрүттээхтик кэлэннэр манна хоокойдаан, эһээкэйдээн, кэпсэтиһэн, ипсэтиһэн бараннар. Биһиэнэ хаамай оонньуур, көрүлүүр, сынньанар сирбит буоллаҕа дии. Көрдөө олохтон бэйэҥ эрэ суолгун, Дьулус эн сырдыкка, тардыс эн күҥҥэ, Оччоҕо эрэ билиэҕиҥ олоҕуҥ суолтатын. Тыллыы, кэхтии, олох оҥоһуута, кэрэ дьай, олох күүстэрэ. Мин Бүлүүбүн таптыыбын, Бүлүүгэ талаһабын, мин Бүлүүбүн ылынабын, Бүлүүнү ахтабын. Олох диэн тугуй? Ким хайдах саныырый? Олох кыл түгэнэ ааһыаҕа уонна куруутун баар буолуоҕа. Олох диэн дьикти, бүгүн бааргын, сарсын суоххун. Олох диэн оонньуу, бүгүн оҕоҕун, сарсын аҕаҕын, онтон эһэҕин. Олох диэн борто дойдуга олоруу, күн сырдыгын көрүү, ыал буолан оҕо төрөтүү, таптыыр идэни баһылааһын, үрдүккэ талаһыы, дьолго тардыһыы. Айбыт айыыларын анаабыт аналларынан, үөскээбит өбүгэлэрэ үөрэппит үөрэхтэринэн, дьылҕа хаан ыйааҕынан, одун хаан оҥоһуутунан олорор, үлэттэн дьоллонон, бар дьон ытыктабылын ылыаҕын ылан, кэнчээри ыччатын үтүөҕэ-кэрэҕэ такайар үтүөкэннээх киһи, ытык аҕа, дьоһуннаах сиэдэрэй, дьикти киһи Диамид Гаврильевич Томскай. Ытыктабыллаах Диамид Гаврильевич, бу курдук олох хаамыытыттан хаалсыбакка, тэбис-тэҥҥэ олоҕу кытта олорбутун курдук олорон, инниҥ диэки дьулуһа тур. Өн олоххор дьол-соргу тосхойдун, үөрүү-көтүү үксээтин. Баҕа санааҥ туолуохтун, санааҥ хоту буола туруохтун. Чэ уонна этэҥҥэ эфиргэ көрсүөххэ диэри.